Itu makanya hati mesti celik. Tidak mungkin celik unless deria luarnya juga berfungsi. Kalau deria luarnya tidak difungsikan, hatinya yang buta. Nah, faham-fahamlah. Bukankah cinta itu buta? Ini kan? Kalau sudah buta apa? Coklat pun tai kucing pun rasa coklat. Sudah buta. Bukan hanya buta hati, buta rasa. Okay? Nah, itu dia. Subhanak ya karim. Maka hati tidak boleh diikutkan tanpa ada difungsikan deria. Namun dalam konteks akidah, dalam konteks dapat membezakan antara hak dengan batil. Okey? Bahawa manusia tidak akan dapat mengetahui yang benar, tidak dapat membezakan yang benar daripada yang batil atau sebaliknya, hanya kerana dengan deria yang ada. Pendengarannya berfungsi, penglihatannya berfungsi, akalnya seorang intelektual, hatinya juga boleh melihat sesuatu. Dia tidak cukup untuk memahami kebenaran tanpa ada wahyu. Tanpa itu semua orang akan sesat. Perhatikan, dimanapun juga manusia percaya akan adanya supernatural ke ataupun super apa kekuatan ke, orang percaya. Lalu dia akan mencari-cari dan kemudian menggunakan imajinasi mereka. They believe that there is a God. Karena manusia itu dirinya lemah. Dia tengok pokok lebih besar dari badan dia pun dia sudah berkhayal. Dia tengok angin puting beliung, dia pun rasa takut. Apa saja. Lalu manusia timbul dalam fitrahnya ada yang maha berkuasa. Itu semua pada tiap manusia akan ada. Namun masalahnya, jika tanpa ada wahyu, tanpa ada rasul, maka mereka akan menggunakan imajinasi, daya imajinasi mereka. Akhirnya mereka akan mempertuhankan apa saja, ikut imajinasi mereka. Tengok pokok lebih besar dari badan mereka, maka mereka pun segera beli kain putih, dipakaikan macam kain ihram pokok yang besar itu, kain warna putih. Lalu tidak minta pokok itu, dibagilah kuih muih, nenas, kopi o dan lain sebagainya, dibagi. Okey. Tiba-tiba manusia terus rasa takut dan kerdil di depan pokok itu. Dia pun menyembahnya entah dengan cara macam-macam penyembahan. Kemudian dia masuk lagi ke dalam hutan tu, ada busut lebih tinggi dari badan dia. Maka dia pun sudah berfikir, dalam busut ini entah ada apa. Maka dia pun juga seperti itu melakukan. Dia pergi ke laut, ada gelombang yang begitu huge sekali menakutkan dirinya. Lalu dia pun juga terfikir, mesti ada penunggu di sini. Begitulah selanjutnya. Akhirnya imajinasi mereka ditransformasikan dalam bentuk berhala. Maka ada berhala, kebanyakannya menakutkan berhala itu. Garang mukanya. Ada yang senyum, tapi itu kurang apa namanya? Kurang sedikit. Kebanyakan berhala itu menakutkan. Sehingga mereka depan berhala itu tidak berani mengangkat muka mereka, selalu takut saja. Maka itu kita menakut. Padahal kalau berhala senyum, mestinya mereka senyum kan? Tapi ternyata yang senyum itu selalunya dimandikan. Jika ada berhala yang senyum dengan perutnya terlondeh kemana-mana, selalu dimandikan itu setahun sekali. Tapi berhala yang garang ada dimandikan tak? Tidak, malah dibakar kemenyan di bawahnya. Ditakutkan oleh manusia. Nah, manusia tidak akan mampu mengenal the truth, kebenaran, dan the true God without wahyu, without nabi. Oleh itu Allah menyatakan, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Itu ayatnya selalu kita baca dalam surah 20 ayat 123. Dan demikian juga di dalam surah Al-Baqarah ayat 38. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhill faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Itu dalam surah Al-Baqarah.